Hola, bienvenido a BookBox. No te olvides de registrarte y pulsar la campanita para obtener nuestros últimos videos. The Elves and the Shoemaker, retold by BookBox. Los elfos y el zapatero. Adaptación de BookBox. Although Peter Schumacher worked hard and was kind to everyone in the village, he could never earn enough money making shoes. Aunque Pedro Zapatero trabajaba mucho y era amable con todos los del pueblo, no había podido ganar dinero suficiente haciendo sus zapatos. On this particularly cold and snowy day, all he had left in his workroom was enough leather to make one last pair of shoes. En aquel día frío y nevado, todo lo que quedaba en su taller era el cuero necesario para hacer un último par de zapatos. That evening, Peter carefully cut up his precious leather and laid it aside for the morning, when he would sew them together. Aquella tarde, Pedro cortó con cuidado el precioso cuero y dejó a un lado los trozos hasta la mañana siguiente para coserlos. The sun rose the next morning, and Peter was ready to start work. But to his great surprise, an exquisitely crafted pair of shoes sat on his work table. A la mañana siguiente, Pedro estaba listo para empezar a trabajar. Pero con gran sorpresa, encontró sobre su mesa de trabajo un par de zapatos exquisitamente trabajados. "What magic!" said Cecilia, his wife. They quickly put the shoes in the shop window, for the holiday shopping season had just begun. ¡Qué mágico!, dijo Cecilia a su esposa al colocar los zapatos en el escaparate de la tienda, pues la temporada de compras acababa de empezar. As luck would have it, the shoes fitted the finicky Mrs. Sniggins perfectly, and she paid a generous sum for the fine fit. Para más suerte, los zapatos le iban muy bien a la señorita Gertrudis. Ella pagó una cantidad generosa por ellos. With the money, Peter went to buy more leather, enough for 2 more pairs. Con el dinero, Pedro fue a comprar más cuero, el suficiente para 2 pares más. That evening, he once again set to work cutting his leather, and he left the pieces on the table when he went to bed. Esa tarde, Pedro se puso a trabajar cortando más cuero y dejó los trozos en la mesa antes de irse a la cama. Hoping for a good design, he fell asleep dreaming of shoes. Esperando un buen diseño, se durmió soñando con los zapatos. When he awoke early the next morning, he again
found two finely crafted pairs of shoes before his eyes. Cuando se despertó temprano, a la mañana siguiente, encontró de nuevo 2 pares de zapatos finamente trabajados. Customers bought these up quickly, for they were masterpieces. Los clientes los compraron rápidamente, eran obras maestras. Now Peter could buy enough leather for 4 pairs of shoes. Ahora Pedro podía comprar suficiente cuero para 4 pares de zapatos. This magical business went on for some time, and Schumacher's name became well known for the finest shoes in town. Este negocio mágico continuó durante algún tiempo y el nombre de zapatero se hizo popular por tener los zapatos más elegantes de la ciudad. These days, life was much better for Peter and Cecilia. Ahora la vida era mucho mejor para Pedro y Cecilia. One day, Cecilia said, "I wonder who's been helping us so much." Un día, Cecilia dijo, me pregunto quién ha estado ayudándonos con tanta diligencia. Peter announced, "Tonight, we will hide in the workshop and see what goes on there." And so they did. Pedro anunció, esta noche nos esconderemos en el taller y veremos qué ocurre por allí. Y así lo hicieron. At exactly midnight, 2 tiny elves tiptoed in and began to work, swiftly making the fine shoes. Exactamente a medianoche, 2 pequeños elfos entraron de puntillas y empezaron a trabajar en la confección de 2 elegantes zapatos. They were shabbily dressed and weren't even wearing shoes themselves. Ellos mismos iban pobremente vestidos y descalzos, con los pies desnudos. Before daybreak, they had already dashed off, leaving several pairs of shoes ready for sale that day. Antes del amanecer, ya habían salido corriendo, dejando varios pares de zapatos listos para la venta al día siguiente. Peter and Cecilia were grateful to these little elves and worried about them working so hard in such cold weather. Pedro y Cecilia estaban agradecidos a estos pequeños elfos y se preocupaban por ellos, pues trabajaban muy duro en tiempo frío. So Peter set to work making 2 tiny pairs of shoes, and Cecilia stitched 2 warm sets of clothing for each of them. Entonces Pedro se puso a trabajar para hacer 2 pares de pequeños zapatos y Cecilia cosió 2 conjuntos de abrigo para cada uno de ellos. On Christmas Eve, instead of leather pieces, they set the little shoes and clothes out and hid themselves again. Durante la Nochebuena, en vez de pedazos de cuero, Pedro y Cecilia dejaron los pequeños zapatos y la ropa y se escondieron de nuevo. At midnight, the elves popped in and saw the new clothes. A medianoche, los elfos se asomaron y vieron los nuevos atuendos.
In a flash, they had them on their little bodies. They were so happy that they laughed and chuckled and danced right out the window, never to be seen again. Inmediatamente vistieron su pequeño cuerpo con ellos. Eran tan felices que empezaron a reír sin parar y a bailar allí mismo en la ventana. Y no se les volvió a ver nunca más. Peter continued making shoes every day, and he and Cecilia lived a very happy and contented life for many years, as did the elves. Pedro siguió haciendo zapatos cada día y él y Cecilia vivieron muy felices para siempre, al igual que los elfos. Hola, no te olvides de pulsar me gusta y compartir este video. Deja también tus comentarios ahí debajo.